Ugqirha uNoxolo Grootboom udlale indima enkulu ekunyuseni izinga lolwimi lwesiXhosa kwaye nezifundiswa kule dyunivesithi iNelson Mandela zimqhwabele izandla. Ugqirha Grootboom ubongoze ulutsha luzimisele ezifundweni zabo ngeenzame zokuphucula eli lizwe. Okokuqala ngqa kwimbali yam yokuvula umlomo ndithethe aphelele emqaleni. Uyazi umntu owafika kulo mhlaba wobuntatheli engena engazinto. Andiyifihli into yokokuba mna ndangena eSABC ndiyi-typist ndingumchwethezi, kodwa ngenxa yemisebenzi yoogxa bam ngoko ababona nto kum baqinisekisa into yokokubana oko bakubonayo bayakunkcenkceshela. Namhlanje ndikule ndawo ndikuyo ngenxa yabo. Abaphathi bakule dyunivesithi bathi isigqibo sokumwonga ngesidanga besingekho nzima. I-education iyakwazi ukutshintsha impilo yomntu, and then uNoxolo Grootboom, uDr Grootboom is an embodiment of that awuzukwazi ukuhlala lapho ukhoyo as long as usebenza kanzima uzimisele. So kubalulekile ukuthi oko as iNelson Mandela, because sithi sitshintsha umhlaba, we are building for tomorrow. So abantwana bethu ngivuye kakhulu ukuthi beze in numbers bazombona uDr Noxolo Grootboom. Naye ugqirha wabantwana uProfessor Lungile Phephetha uza kuwongwa ngegalelo lakhe lokunceda abantwana abagulayo phambi kokuba le veki iphele. Lo kaPhephetha ngomnye wabantu abaseka isikolo sogqirha apha kule dyunivesithi. Ndinguzolani Moya weendaba zeSABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.